Tervist! Miks sa seda teed? Ma ei tea, kus. Pidime selle eelmine aasta kaasa võtma. Eelmine aasta. Mis kui me seda autost paanilit otsima hakkasin, kus see tuli, siis tuli välja, et see oli kodus. Teadki, ma otsin kaasa. Ma näed, saidki hakkama, ei mölkinudki mu sinistere. Ootage, me ei lähe kõige ees, ma tahan filmi teha. Ootage, nad tahavad ju kuski ringi pöörata. Jääme seal ootama, kuski vaatame, äkki seal. Nad saab ka tegelikult seda. Kõik ka. Oi, mulle... lumehange. Said filmi peale. Keera kaamerat ka. Ei, siit ei näe. Pead kinni sinna. Sai välja. Sa pead siia panema kinni. Teine väärit, et ma olen telefoni siia filmi. Ja siis ta teed suht päriseb. Ikka päriseb, jah. Ei, ta päriseb ikka nii vähe, et see värina mootor, mis tal vähegi tehtud on, see võtab selle, võtab maha selle. Kui ma nii panen, et mis üle on, näitab stand-by või filmib või? Ei, ma praegu panin filmi ma arvan. Kurrat, mu silmad, kui olen need, mis vanast. Aa, üleval punast polnud, jah. Tema ootab kodus ja seda asja tuleb sulle. Sulle jääme peeb, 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 saa ole. Mõgi keesti mees. Aeksid seda. Mingi vahet ei hoita nüüd. Jah, et üks pitch-up see näin. Mis on tagel? Kaks. Kaks. Teine asja on see, et mingi vahet ei hoita näin. Ja siis kipud tagant sisse sõitma kõik. Pole juhtunud seda veel. Küll Tallinnast tõmmeti tagant sisse. Oli või? Jah, kas kalibur tõmmas otsa otsa tagant sisse. Ma see vist koorumis jõud. Ei jõud ikka. Jah, kirjutasime sinna. Ma ei ole tähel vastanud. See on kuidagi pidama näin. Kalibrud see ABS võtmas. Ta on lühike ju. Esiteks annad kohe vedu peale ja
võtab jälle otseks. Muidugi teine asja, kui hakkab esimene läbi libisem liiga palju, siis ei vedu ei aita vaata, siis läheb pekki natuke. Jäin kiilaks juba. Head vaatad, suviti nerti lahend. Talvel lumega petab ära, vaata kaameras ei järgi näha, silmaga näed küll, onju. Aga kaamera silm nagu on vähe nõrgem kui inimese silm ikka. Õige siin on siia jääre võistus. Markib koht otsid. Eelm kord me otsisime Parkisime juhtes eemal, platsi peal. Saate seal peaks koht olema. Ei mida, kas siin parklas on ruumi. Kasuline näe. Eelm kord küll ei olnud, kui me käisime eelm aastal. Ei olnud tasuline. Ei ole tasuline, vaata, lahti on värav, et sa... Ja ise asi, kas seal ruumi on. Eks me siia järjekorral lõppu peame stoppima ennast. Saame siit jala vatsid. See nagu saab ise sõita või vaadata enda? Saab ikka sõita, aga siis peab... Ma arvan, et sõita saab siis, kui on võistlus häbi. Kindlasti on rada vaba siis. Ma usun, et siin on mingi eelregistreerimine. Sa mõtled, et lähed registreerid kohe ära ja lähed sõitama. Ma otsa siin. Ah, ei ole uuri. Siin on mingi osalast asu kindlasti, et eemalt särgida. Saad vist välja minna endaga. Jah, see on muidu, ma ei saa usta. Teine voor on siis lõppenud. Saan teile lugeda ette praegu tagamõelmiste teise vooru tulemused. Pärmas aeg siis nii-öelda kolmand voorus on Riinu Metsal. Vannika väni 2.40.1. Maarika loob. Ei olnud. Ei ole kaheks aeg kiire saanud. Punane. Teine aeg on järgmist. Seitsmes Maria Roop ja kaheksas Valve Valik IEC-ga.
Naised on tänaseks asjaks paikselt suruda noored. Lõpetavad ka noored oma kolmanda ehk viimase otsustava vooru ja siis saame juba ette lugeda ka kolmanda vooru ajad ning lõpliku paremas järjestuses sellest klassist. Eelmastel on rohki jalgi, aga noh, siin on vesi peal. Võiski sinna jääda ootama, kui tõmbab nüüd seda päris. Tule, tüüüü, kõik on sõinud Viljandisse. Kult kodale. Kelko taas. Kuule, näe Matsta oli. Tuleb.
huvitav, mida filmida. See punane Honda Golti tõenäoliselt. Honda Golt. Yeah.
1.39. Kolm meest olid ka eelmise esimese puhul kõige paremad mehed, nii et tundub, et esinelikisegi on meil täpselt sama. Võib öelda Alvar Kuusik, Jaak Palmisto, Gerd Silves, Robert Sirma ja Ei Kult. Pajero tuleb tagurpidi kiirem aja, kui kuradi Evot õiget pidi sõits. Et kui meil kahte tavelit siin võrdel, siis esimeses voorus ja teises voorus, siis Alvar Kuusik on vahetanud kohad teises voorus Palmistoga ja Unt ja Lugna on vahetanud kohad, kohad ära, nii et saab väga mõnev olema punkti arvestus just, et iga sõidu eest ju antakse punkte ja parimad saavad jõuda kõige vähem punkte. Ja need kaks parimat praegu on teises ja esimest sõidus täpselt sama palju punkte teenud, sama voodi ka hetkeseisuga. Ma ütlen, et hetkeseisuga ka neljas ja viies koht vastavad Eri Kunt, Tenor, Luna. Nii et kui hakkab kolmas voor meil vinta, siis kindlasti kõik kaardid on lahti paljudele kohtadele ja saame näha, kuidas see lõppkahendus me tuleb, aga veel on sõita kaheratapealistel mõnedel sõitjatel. Praegu on pisut paus, tundub, et meil on jäänud raja peale isegi noore kahte autot, Sander Viljand ja Robert Sirna, kuigi Sirnat ma nägin ennem lõpetamas ka, et sain uus võimalus sõita. Juba hommikul putru süüa, muidu ei jõua lükata. Viljand ja teisest öeldis ka Robert Sirna, aga Robert Sirna saab juba võimalus, kui ei ole. Nii et ootame, kuna Sander Viljand rajalt saab ära, siis juba saab Madi Sulva rajale ja ka viimased kaherate võimalus Madi. Helmet Palm, 1.41.2, nii et Helmet on täpselt
valge Evo 1.41,2. Ja Otto Täht, Otto Täht, seekord teine. 1.42,7, nii et Helmet on sõitnud. Kus sa kurrad? Ülbitse. On läinud tegema. Helmet pall ja kohe-kohega siis Otto Täht on oma parmi ja teed meil saavooli ja jagad ära.